Tuttu mu? Kayıttayım abi. Ha, şöyle öttür. Görüyor musun zevki uzaktan vurduğu zaman? Evet abi, tebrik ederim. Ya bugünün siftahı oldu. Dur pile. Evet, bir tane de ben aldım. Taklayı görüyorsun değil mi abi? Atilla abi. Güzel de balık. O değil de balık nereye gitti ya? Ah! Hı? Kayıttayım abi, al. Kayıtta mısın hocam? Kayıttayım, kayıtta. Az önceki alan oydu hocam. Dışarıdan takılmış herhalde. Hocam getirmem şuraya. Dikkat et. Sen de benim gibi hocam. Girme. Alabiliyor musun abi? Bir dakika hocam. Aha. Evet Atilla abi, güzel. Boşalt diyorum hocam. Aha, aldı bu sefer.
Oğlum al da gel şuradan hadi bir tane büyük yavru. Aha vurdu. Gelmesin o balık sana gelmez. Yo büyük varlamış ya.